Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó bái? Gom asó? Aijja 7 tarík November 2023, onorare Rohingya MCN ottú foila cúrut. Ibá live. Bekkúnottú zanon sáde live hoóde yián ki cis. Onora fúni, dekí, ar uggwá báiyore share gorí do, ziyánor zoriya faida ó. Jazakallah khair, zará share gorór, ID te eçé uçér. Incállah, iín abbar hotá hoiyúm. Aijjar foila cúrut point óilde, onora zará video re ekká ekká loi zoiya, kiyé Facebook ot dial gorór, loi zor, views tius bare, ar kiyé TikTok ot loi zor. Wallahi, iínor mazé añí yá video dhalir hísabe onorattú copyright topirait foille guccá bezar no óiba deri. Sammor ginot, samme zodi añíyo Facebook ot de giyar mazé, TikTok or mazé giya diri hísabe, saiyó copyright topirait foille guccá bezar no óiba deri, foila cúrur hotá óilde yián. Ar dusra dekí, koume ekkán cis hom zaner. Yián óilde Gazza hoódde yián Gaza no. Gazza hoódde yián Gaza no. Gaza loiyóre Gazza loi forok. Duniyar Ingres koume saádde añárattú cisín Islamottú zagói fán. Islamor mazé Gazza. Ziyán Mosjide Aksa asé, híyanoreyó duniyar network arekkán dahá de, ziyán kuthá kuthá gór loiyóre dekór, cis yían no. Gazza hoóde yían Gaza no, ar Mosjide Aksa buli hoiyóre ziyán mochúr, oloidda mikká ekkán mosjidor guñth tuñth dekór yían Mosjidor Aksa no. Tuaiyóre dóro, kiyá anewala nosolottú cisín zaibói. Mosjide Aksa honnán, Gazza honnán, Gazza Gaza ká ói gel goi, ín zaibói, ínore onora follow goríyore demakot mazé rakón sa, cisín. Zorurot. Aijjar hotát decór bútoror kissú hotá fúno onora. Onora bekkúne like goró na. Kissú support barok. Ar aijjó 48 zon manúic, like diyé de 17 zone. Ba aijja ókkol héçe uddá kene endilla, dase komzuri goríyore goró ra. Zará chat gorór, Allah jazakallah khair. Zeggán thaimor mazé Kolonel Muroni hoódde yían kobza gorí felaiyé, yían hoódde Saikon Sir átottú PDF olai. Mane zeggán thaim PDF olai yían Kolonel Muroni hoódde yíanoré kobza gorí felaiyé. Ar eçé ziyán Cemfrenir mazé guñça, Rakkain frenir mazé guñça. Añárattú honó freni nái hísabe foriyar gín hoiyé na, Rakkain ókkolor freni. Añárar koume murubbi ókkole añárare freni dizain no fare aijjó. Aijjó murubbi ókkole añárare freni dizain no fare hísabor uore añára yían Rakkain freni añárattú hoó forer. Mousum hóraf to, thándar mousum, masi ekká beci óiye. Muke AC salaileyó, ó dase gum gum abas gole, fangka salaileyó boiyar gole, bar mikká aileyó mucáye hoóre edde masi ambure, Allah hoto perecanir mazé así. Allah taala rahámot gorok bas, endilla eriya. Tóile zedún sorkari kando korom accíl, ín beggún ítara tín gorí felaiyé. Hone? Kolonel Muroni hoódde, yíanor mazé ín NUG olaye tín gorí felaiyé. NUG r dutiya kakore uinji ziba asé, military miya olai ola mattú dui lombor ziba asé, ze ciya gorer. Te eçe aijjó manúic zon zaito no der, manúic ókkol ekká ekká dai óiye de, ínore zaito no der. Zaito no der de eçe, maincé uzar gore zaito kiyá no der, en hoile aijjó zaibar situation no, en hoddiri mogor héçe school, wagaira, bank wagaira, zin fulicor gáñthi wagaira, military gáñthi wagaira, zedún asé, ín beggún ítara dase NUG olaye kobza gorí félaiye, éilla hoiyóre dase. Ehón foijjonto, eddúr foijjonto asé eriya. Te Shan trainir matattú TNLA, AA, MNDA hoódde, ítara tiní zone yó 104 korib 150 foijjonto gáñthi, gáñthi hoódde inde só zoinna, 10 zoinna gáñthi fara gorí di. Bor gáñthi mazé 1000, 2000 military asé de, ere ki zanne? Temma wagaira asé de ere. Hoódde 140 foijjonto añára gáñthi mari di. Ítarattú saman saman kiccú faiyé, engori kiccú dahár. Añár kéyalor mazé Min Aung Hlaing e zaga eri di diyóre aiyédde. Zaga eri di diyóre Min Aung Hlaing e aiyédde, héndilla ekka kiccú buzá za. Kiyólla, kobza gorí no faille ki? Ehóno uottú bum marer enkor, helicopter loiyóre guli solar enkor, mogor marer de eçe manúic no morer. Yián boro hótara hotá, zeçe marer hoór eçe manúic no morer. Manúic mora foittó. Rohingyare maijjé de endilla manúic no morer. Nepalor mazé busal giyé de 150 zon manúic moijjé hoódde. Hínor ekkán mosola, zeçe boiyar nái, héçe busal zar en hoódde ri. India Dilli hoódde yíanor mazé kuwa agagura gíra diyóre de asé, manúic zon lorasora gorí no fare fán gorí félaiye, kuwa bicí foredde hétolla, bicí borof forer fán héndilla kuwa óiye en hoór diya, iskul wagaira bon gorí diye sorkare. Yar bade zaiyóre Australiar foreign minister, Chinar foreign minister loi dolor ankorib raza raza dol óibo. Ítara kiccú hotábattá hoibo Europor fuisar businessor babote. Iín hoidde kiccú kintu hásel gorí faro fán, kiccú kintu demakot loi faro fán, kiccú demakot en hoile dhoóñr dhoóñr raza raza kittú dol. Dase foreign minister hoódde hítara hítara kittú dol. Toi iínor hodún hotá asé. Decór maincólla súliyot fán. Decór maincé business gorí fare fán. Sorkare tax fa fán. Iín hodún goré de. Yíaiyó añárattú hodún héndilla muúnti gorá foribó. Mogor ehón gorí farir. Ehón gorí faribólla surot asé. Kiyá? Añárattú duniyaiye bani diyé de nizor doriyat nor, duniya bani diyé de hodún dhoóñr dhoóñr organization asé. Hínor mazé hín beggún táka foré, organizationor mazé hín beggún táka foré. Lekin nái. Fetthái fua biyai no farir en hoódde baza. Organization asé, ham nor, baza ói roiyé. Baza ói roiyé, kula hale baza ói roiyé, ham nor. Kiyá? Kub gorí félaiye, ínore hétolla. Koumor amolor mazé no aiyé. Toi ítarar buzedde híyan dhoóñr masala, ín goitté bicí dhoóñr, ham dhoóñr masala, lekin añár Rohingya koume zatiye buzedde hín hodún bicí cóñço masala, tuáñra ham eri do. Furan maincé ziín ham kub gorí dóri táikke oinno maincóre no dór, ín eri dile mottor ehón añára raite raite gorí félair, dine dine gorí félair. Mane, maincór loi manúic keéngorí taalukat goré de, manúic keéngorí bará de, dec keéngorí azad goré de, keéngorí goré, ín añára age gorí félair. Bas tuáñra hamottí loro. Tuáñrar ziyán zimmadari asé, yíanottú tuáñra loro. Tuáñra zimmadari sibi dóri boi roiyó, ham no goror. Uzon homi giyói, saile uzon dahá zar, lekin ham homi giyói er bútore. Koume yían zanar. Cinar mazé bicí ekkán dhoóñr cóorot, hokkán cóoror hokkán runir mazé de asé borof foredde nela gola bon, injil giya wagaira de asé. Hé, Allah jazakallah khair. Muhammad Ali sab. Hé, bolok gorí diye hoddiri, rasta wagaira bolok gorí diye hoddiri. Ei gom sonziba asé, tuamra nai, tuamra nai hoddé, Borma hotá no hoitó saiddiri. Ducmonor hotá hoitó saiddiri, ducmonor hotá. Borma hotá ne, tui miya nai, en hoó foribó. Nakore ekka gorí sibi diri, tui miya nai. Hotá eniya. Tui miya nai, hoóñtte hoir, tuamra nai. E tuamra nai hoódde añí, añáre zodi honíkiye ostro bonduk modot goré, añí hoódde Naypyidaw uddá singuri felaiyum. Ki? Naypyidaw uddá hoódde etokkone singuri felaitam. Ostro honíkiye hoódde modot goré né soóna. Modot tuar deri. Lekin táke dou Cinat, óto ene modot deró Cinaiye. Mogor Cinaye unti manai gorer uwá. Cinaye modot dedde hoódde hítara Cóppru simeken ziyán hoór Cóppruttú ziín niki de asé giya wagaira uçér ki, ói tel wagaira uçér, hín taráreyo thes diya foré, taráreyo thes diya foré, noóile ítara pipeline solaitó node. Mogor añára komzur óiyi de étalla añára kiccú loon no faitté. Añára zodi komzur no óitam, añára beci kiccú loon faitam. Mane, ham no goré ekkán uriba tinnán. Koumoré maribálla edde mari felaibálla kucíc goré, koumor ham goríbálla kucíc no goré. Uçé de koumor ham goríbálla, ke goittó uiththé de, hoto koumor ham goittó uiththé de, koumoré felaiyóre maredde. Accá, ene, toi doinor gine, uttoror gine marer, alaiye bonaire marer, hengun guriyóre, tobo ujar gori zinti zinti. Toi yar baade aiyó ehón Gazzar mazé Israil beci mari mari goillé goi, goillé goi de hítara neeli no fare. Zará military ókkol tank gari loi mariyóre zeçé Gazzar gate or foijjonto héçe surum asé de héçe hoóde manúic gola aijjé surum hínor mazé ehón. Surum hínor mazé manúic gola aijjé de tolla manúic hín nelaibálla añára mari mariyóre aiyí de kuri kuriyóre. Uitará unti kuri aiyér, ítararé giri aiyér unti maincé. Na? Hamasor fous ókkole ítararé unti giriyóre aiyér lamattú. Kiyá? Giriyóre aiyér en hoódde, tuáñra deikkó de óibo, ítara tank garir en dhake dhake uddá zar. Kiyá? Moutoré porwa no gorér. Añárar kissú fous ókkole hoódde ki, Allah Allah buli ore aiccí diri, noóile aigiyá forer eçé en hoór, ítara tui héçe uddá dhoot, héçe uddá baza kissú faibo de, hoódde Allaré faibálla aiccí de en hoór, mogor hotá hoitó ikká hoór, cérikor ikká. Toi ítara hondilla de Allar waste zan kurban gorí felaiyé de. Dóri zai, Trump garir hañsat zai, Trumpor garir hañsar mazé bom baní di ai guli mari, hé? Guli mari, Trump gari furai don, Trump garir pulicoré de asé, lamaiyóre surrender goron, iín za ta, leçe feçer maincór honó ham no. Ó, leçe feçer maincór ham no, beci dhoóñr zigor gurda wala ówa fore. Zigor gurda wala de tolla ítara iín gorí faredde. Na? So, zan Allar waste dibálla de to giyé eçé ar zanor uore giyé aibálla kiccú nai, dhoraibálla kiccú nai. Mane, zetón foran asé, etón ita ham iín goríbo diya, no? So, dóri Trump gari yó unti kuri, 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 mari, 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 ítara goilla, ítara honó fot bekkúa de honó tiyai no táke. Fot bekkúa tiyai no táke, kiccú manúic goilla di, 10cán goilla, uti bumó marer, marat táikke ne. Kuri or honó raite raite Trump gari ine neeli no zagói. Ar honó gura decór honó sóoliyóre aiyér de no, ítara ekkán gura mikká zur goríyóre aiyér de, duiyán, sairgán, fañsgán, 10cán. Trump gari guli fare de héndilla, kuriyóre, haçiyóre, mariyóre aiyér de manúic hín surai bolla. Bal ham no. Kiyólla, ítara unti aiyér fán laile, ítara ente giri aiyé, 2500ttú ítara manúic asé. Ziyata zaibar surot udda nai. Hálak óibo de, nuksan óibo de, yián dekíyore Amerikar Antony Blinken hoódde, te nize baza aiyére. Hoilam de, hoñçibar agottú uggúa milito aiyé, etolla, Israil hoñçer de yián dekíyore, ítara milito aiccé. Milito aiccé, agottú Israilot giyé, tui keén goribi, hálot de endilla. Ói, maitte maitte beggún fura zaile ar hoçé faibo? Beggún fura zaile hoçé faibo? Musolmanottí manúic moille honó sinta nai. Ó ki no? Musolmanottí manúic moille honó sinta nai. Lekin taráttu manúic moille sinta. Ar uggúa fouj banon, reserve fouj aniyóre hás fouj banon, ar uggúa manúic banaiyóre muúntu loi zon. Musolmanottú honó sinta nai. Kiyólla? Mori giyói, híte jonnotot goillói, hítalla honó kissú nai, kofon sola no foré, kissú gola no foré, mori giyói, jonnotot hísab kitab sára fis gorí foran no giyói, bolte tui zai, ítarar uore dofon gorai de goi, halas furai giyói. Kuffar ókkolottú beci hotá. Ítara moille kissú nai de, dhain cún de, hétalla buli ore. Tóile yad asé, ítara agottú milto aiccé. Filistinor Mahmud Abbas loiyóre mille, hotá hoiyé, ijjot no goré, tui añár manúic mariyóre, añár loi ere hát milaito aiccós de no, hotá yián hoiyé. Yar bade zaiyóre, aró héndilla Arob dec ókkol loiyóre mili saiyé, miliyóre, lorai bon goríle hóde Hamasore bol diyé fán óibo, ítarare hóde añí bon goittó no sair en hoór. Mani, no fán gorí gorí ore ói fán hotá hoó de eriya, morka dóri sai, ite honnúa ekka sai en hoó, ítara agottú dóri fela ba, bade uite dagoi. Mane, ei héndilla sistem. Baki raha, dase kucíc goró, nizor decór hotá beci issá báfibolla buliyóre. Nizor decór gín beci zorurot, buzí sintíyore, nizor decóre age baron, koumore age baron. Onora ziíne gorór, zeddúrot gorór, beggún foriyar decór gín goródde, foriyar decór gín báfodde. Ítarar gín báfiyore uggúa sebok hásel goró na. Tarár gín báfi uggúa gura bikká sebok hásel goró. Añár decót yián goillé, folna zagat yián goijjé, ítara eddúr naiza óiye, eddúr fac óiye, añár decót goillé keén óibo, endilla gura gura elóm hásel goró na. Úda foriyar gín sailé ettailla, foriyar gín sailé foriyar gín sar táikko, nizor gín sailé kiccú noór kiyán hoó, eddí kum dibálla fúni ki razile kiccú noór kiyán. Allah beggúnore toufik douk, kiccú óibolla, hás goríyore nomaz foriyore Allattú mago. Zeto nomaz foriyore no magile nai, magiba, héto kuwot beci faiba, héto faida beci faiba, héto beci ham óibo. Islamor dino bolon óibo, tuáñr deco kamiyab óibo. Allah beggúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.